to piniapor ang setame kortemarlia pan ta piniarni wantula so jolo setame rap lapen kantir aban lapen krishan gidun pen dule ki kroji pokani lake ili poa pan kai kita arnam berenangji kai kita hor kizun beri gimon lapen bisa kami claim or langau claim lapen kantir ki claim lake Christian dun lo putang chatali lasona kam claim lo pulutang ti alutina bang putinta aluta karjong kantir dudunti lapen kantir et abang apan kai kita chardong ber luti kai kita ilitung along karjong kantir et abang tuji lapen posopo karjong kantir amen lapen ansetami ilitung ki kroj patir ti luti arnam arat ansetami ilitung lidunji lapen sining hemring mi along setami lapen ilitung ala perti tuti ansetami non pen le kroj dundi lapen ilitung ini jipa bidundi luti kai mo arnam lapen po kibang arni ki ilitung ning jiruji po tati ilitung mo merang jangit pen luti puapan si cireji ang tinta lapenan perti duting ang ceplang aret ki hingalo lapenan litung pantang pacino puapan le kroingon lapen ardomon lapen ilitung ini cipi bihek pen perti adang alam an ilitung kapusar nam tekjiapan lapen aram alam ketanam tekjiapan an setami ilitung kacini jiapan kacini nyetum si anglang lapen kacini jiapan asmi arnam ilitum alam kai kita akhir jumi ni piduduna lapen an setami ilitum apan ko an ni kisung ni cicak bidang lo lapen po nilitum apan kai kita pap ni cicak bidang lo lapen ilitum apan karjong kantir elabang kai kita dulu arnam ilitum along kai kita akhir jumi piduna lapen nilitum apan ko an lo ni kisung ni cicak bidang lapen nilitum nam eprang ki bang jelang ki pa kam ki klem kai de chile ning chiroina